Baengh orn nyei mienh muoz doic, Iu-Mienh Fun Channel zorqv yieqv caux zungv mienh muoz doic dauh dauh baengh orn nyei oc. Laengz zingh Tin-Hungh, mienh muoz doic, ih hnoi mbuo maaih ziangh hoc cuotv daaih juangc jienv hoqc Ging-Sou yiem naaiv, mienh muoz doic. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih norm ziangh hoc cuotv daaih aengx juangc jienv hoqc Ging-Sou yiem naaiv oc. Mienh muoz doic, ih hnoi naaiv mbuo hoqc taux Gong-Zoh 12 zaang oc. Mienh muoz doic, mbenc jienv meih mbuo Ging-Sou, lorz ziangx mbuo Ging-Sou zuov jienv hitv dangh mbuo doqc bieqc wuov Gong-Zoh 12 zaang. Laengz zingh Tin-Hungh bun naaiv norm kuv ziangh hoc mbuo duqv daaih juangc jienv lomh nzoih naaiv hoqc sou hoqc nzaangc yiem naaiv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix baengh orn bun mbuo zungv juangc jienv hoqc sou hoqc nzaangc nyei mienh yiem naaiv, bun mbuo hoqc liuz haiz liuz, yaac haih bieqc hnyouv Ziouv nyei Ging-Sou waac zaangh buangv muoz doic mienh hnyouv aqv. Se Singx Lingh zoux mbuo nyei cing-nzengc fin-saeng, bun mbuo hoqc taux bieqc hnyouv taux Ging-Sou njaaux mbuo. Mbuo caux Ziouv gorngv waac maiv zeiz gorngv wuov haaix dauh haih njaaux haaix dauh. Njaaux mbuo se yiem naaiv Ging-Sou, se Tin-Hungh nyei waac, Ging-Sou nyei waac njaaux mbuo, Singx Lingh dorh jienv mbuo zoux mbuo fin-saeng oc, mienh muoz doic. Laengz zingh haic Tin-Hungh bun mbuo aengx duqv daaih juangc jienv hoqc sou. Mienh muoz doic, ginv longc zuqc deix doqc sou nyei jauv naaiv, maaih peux, maaih gorngv dorngc, maaih gorngv norm mv junh. Tov Tin-Hungh guangc zuiz, meih mbuo ginv longc zuqc deix, mienh muoz doic, lomh nzoih juangc jienv hoqc. Yie yaac oix zuqc hoqc, mienh muoz doic mbuo yaac caux jienv hoqc oc. Naaiv gengh longx aqv. Wuov bun mbuo gapv jienv hnyouv, gapv jienv qaqv, naaiv juangc jienv hoqc sou naaiv. Yie laengz zingh Tin-Hungh maaih meih mbuo, yaac maaih noic diev caux jienv hoqc sou yiem naaiv. Mienh muoz doic aac, maiv dungx la'kuqv zatv like, zatv share, zatv subscribe, zatv share camv deix cuotv mingh bun ninh mbuo, dongh maiv zeiz caux yie zoux guanh fai caux meih mbuo zoux guanh zoux doic deix wuov, bun mbuo share cuotv mingh bun ninh duqv haiz, duqv maaih buonc caux mbuo juangc jienv hoqc Ging-Sou. Maaih deix maiv kungx mingh zoux gong, yaac ninh mbuo maaih điện thoại, maaih phone, maaih โทรศัพท์, mbuo share cuotv mingh bun ninh duqv haiz, duqv hiuv. Dongh maiv haih hoqc sou wuov deix oc, mbuo Iu-Mienh aac, ninh mbuo maaih điện thoại, maaih phone, maaih โทรศัพท์ yaac bun ninh maaih ziangh hoc duqv daaih koi duqv nqoi daaih muangx, maaih buonc caux mbuo juangc jienv hoqc sou yiem naaiv, bun haaix dauh haiz liuz deix Ging-Sou, bun deix Ging-Sou waac orn duqv ninh hnyouv, bun ninh maaih hnyouv qaqv oc, bun ninh maaih dingc hnyouv yiem Tin-Hungh nza'hmien, mienh muoz doic aac. Laengz zingh Tin-Hungh jiex naaiv daaih hnangv naaiv mbuo hoqc bieqc Ging-Sou. Mbuo hoqc bieqc naaiv Gong-Zoh 12 zaang, mienh muoz doic aac. Hnangv naaiv mbuo muangx gaax Ging-Sou hnangv nor, wuov njaaux mbuo oc. Tov Tin-Hungh guangc mbuo zuiz, Singx Lingh dorh jienv mbuo doqc oc. Ih zanc mbuo caux Ziouv gorngv waac naaiv oc. Gong-Zoh 12 zaang, Gong-Zoh 12 zaang domh nzaangc gorngv, Bide zuqc wuonx jienv loh. Bide zuqc wuonx jienv loh. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh guangc zuiz, tov Tin-Hungh dorh jauv bun mbuo lomh nzoih juangc jienv hoqc sou hoqc nzaangc nyei mienh yiem naaiv. Mbuo hoqc nyei, hnamv nyei, gorngv nyei, nyungc-nyungc se yiem Ziouv daaih, bun mbuo haih zoux duqv horpc Ziouv nyei hnyouv. Singx Lingh zoux mbuo nyei cing-nzengc fin-saeng, haih koi nqoi mbuo hnyouv gaengh, koi nqoi mbuo m'zing, koi nqoi mbuo normh, koi nqoi mbuo nzuih, bun mbuo mangc duqv buatc, muangx duqv haiz, gorngv duqv zuqc, yaac haih bieqc hnyouv Ziouv nyei Ging-Sou waac. Naaiv se yiem Singx Lingh daaih. Yie laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh mienh muoz doic lomh nzoih caux yie juangc jienv hoqc sou hoqc nzaangc yiem naaiv, bun mbuo juangc jienv hoqc, juangc jienv bieqc hnyouv, juangc jienv zipv Ziouv nyei cong-mengh, juangc jienv zipv Ziouv nyei wuonh zaang. Mbuo lomh nzoih juangc jienv hoqc liuz naaiv buonv sou, bun mbuo nyei lingh wuonh maaih qaqv henv jienv faaux. Laengz zingh Tin-Hungh. Gong-Zoh 12 zaang da'yietv yiemc. Wuov zanc Helotv Hungh jiez gorn zoux doqc hoic ziex laanh jiu-baang mienh. Gong-Zoh 12 zaang da'nyeic yiemc. Ninh longc nzuqc ndaauv daix Yo^han nyei gorx, Yaagorpc. Gong-Zoh 12 zaang da'faam yiemc. Buatc Yiutai Mienh a'hneiv ninh hnangv naaiv zoux, ninh aengx mingh zorqv Bide. Wuov zanc doix jiex maiv an bingv nyei njuov nyei zipv. Gong-Zoh 12 zaang da'feix yiemc. Helotv zorqv Bide daaih wuonx jienv loh, jiu bun biei guanh baeng zuov jienv, yietc guanh maaih biei laanh. Ninh daav ziangx za'eix zuov jiex liuz siex maengc zipv. Oix dorng jienv zuangx mienh siemv Bide nyei zuiz. Gong-Zoh 12 zaang da'hmz yiemc. Bide zuqc wuonx jienv loh mv baac jiu-baang mienh longc hnyouv njiec qaqv weic ninh daux gaux. Domh nzaangc, Bide duqv cuotv loh naaiv domh nzaangc. Gong-Zoh 12 zaang da'luoqc yiemc. Taux Helotv Hungh oix dorh Bide cuotv zinh ndaangc wuov muonz, Bide bueix i dauh baeng nyei buoz-ndongx m'njormh, yaac maaih i diuh hlieqv-limc ndoh jienv, aengx maaih i dauh baeng zuov jienv loz-gaengh. Gong-Zoh 12 zaang da'cietv yiemc. Liemh zeih maaih dauh Ziouv nyei fin-mienh hinc cuotv daaih yaac maaih njang ziux jienv wuov qongx loh. Fin-mienh mbaix Bide nyei la'nyauv mbuox ninh, Bide aah! Bide, nqongh jiez sin daaih maah! Ndoh Bide nyei buoz wuov deix i diuh limc liemh zeih dangx ndutv nzengc mi'aqv. Gong-Zoh 12 zaang da'betv yiemc. Fin-mienh gorngv mbuox ninh, Sai jienv houh hlaang aengx daapc jienv meih nyei heh. Bide ziouc ei jienv zoux. Fin-mienh aengx gorngv, Zorqv meih nyei domh lui buix jienv gan jienv yie mingh aqv. Gong-Zoh 12 zaang da'juov yiemc. Bide gan jienv fin-mienh cuotv loh. Ninh maiv hiuv duqv fin-mienh zoux nyei se zien sic, laaic duqv buatc hinc yaangh nyei sic hnangv. Gong-Zoh 12 zaang da'ziepc yiemc. Ninh mbuo jiex zuov loh nyei baeng da'yietv kang, aengx jiex da'nyeic kang, aengx jiex taux domh hlieqv-gaengh, dongh cuotv mingh bieqc zingh wuov kang gaengh. Taux wuov gaengh ganh nqoi, ninh mbuo ziouc cuotv mi'aqv, gan jauv mingh dangh. Fin-mienh ziang naaic leih nqoi Bide mi'aqv. Gong-Zoh 12 zaang 11 yiemc. Wuov zanc Bide ziouc mengh baeqc naaiv deix sic se zien nyei. Ninh gorngv, Ih zanc yie za'gengh hiuv dingc Ziouv paaiv ninh nyei fin-mienh daaih dorh yie biaux ndutv Helotv nyei buoz-ndiev caux Yiutai Mienh oix zoux hoic yie wuov deix yietc zungv sic. Gong-Zoh 12 zaang 12 yiemc. Bide hiuv duqv naaiv deix sic cing nyei. Ninh ziouc mingh Yo^han Maako nyei maa, Maa^li^yaa, nyei biauv. Maaih mienh camv nyei gapv zunv yiem wuov daux gaux. Gong-Zoh 12 zaang 13 yiemc. Bide mingh ngaeqv ga'nyiec wuov dauh gaengh. Maaih dauh m'sieqv bou, mbuox heuc Lo^ndaa, mingh mangc gaax haaix dauh daaih. Gong-Zoh 12 zaang 14 yiemc. Ninh zieqv duqv Bide nyei qiex ziouc a'hneiv haic aengx tiux bieqc biauv, maiv jangx koi gaengh. Ninh gorngv mbuox yiem biauv nyei mienh, Bide zungv taux wuov ndau gaengh ndaangc daaih aqv loh. Gong-Zoh 12 zaang 15 yiemc. Ninh mbuo gorngv, Meih maiv nzang mbu'lorqc. Mv baac wuov dauh sieqv qaqv gorngv Bide za'gengh taux aqv. Ninh mbuo gorngv wuov nyungc, m'nziex Bide nyei fin-mienh mv bei. Gong-Zoh 12 zaang 16 yiemc. Bide corc yiem wuov ngaeqv gaengh. Ninh mbuo ziouc mingh koi gaengh buatc Bide souv jienv wuov. Ninh mbuo za'gengh mbuoqc horngh haic. Gong-Zoh 12 zaang 17 yiemc. Bide huangx buoz mbuox ninh mbuo maiv dungx ko lo. Ninh ziouc gorngv Ziouv hnangv haaix nor tengx ninh cuotv loz-daaih. Ninh aengx gorngv, Naaiv deix jauv meih mbuo oix zuqc mbuox Yaagorpc aengx caux yietc zungv sienx Yesu nyei gorx-youz. Gorngv liuz naaiv deix waac, ninh ziouc mingh ganh norm dorngx mi'aqv. Gong-Zoh 12 zaang 18 yiemc. Da'nyeic ndorm zuov loh nyei baeng lunc nzengc, maiv hiuv duqv Bide jiex haaix mi'aqv. Gong-Zoh 12 zaang 19 yiemc. Helotv heuc baeng gaanv lorz. Ninh mbuo ziouc haaix ndau lorz nzengc yaac lorz maiv buatc. Helotv ziouc zaah naaic wuov deix baeng. Zaah liuz, dorh mingh daix guangc mi'aqv. Nqa'haav Helotv cuotv Yu^ndie Saengv mingh yiem douc Si^saa^li^yaa Zingh. Domh nzaangc Helotv Hungh daic mi'aqv. Naaiv domh nzaangc. Gong-Zoh 12 zaang 20 yiemc. Helotv qiex jiez haic Tailaqv caux Sai^ndorn Zingh nyei mienh. Naaiv deix i norm zingh nyei mienh ziouc dongh hnyouv mingh lorz Helotv. Maiv gaengh lorz wuov zanc, ninh mbuo beic ndiev mingh tov goux hungh dinc wuov dauh domh jien, Mbaa^laa^saa^tatv, tengx ninh mbuo caux hungh diex tov gorngv horpc, weic zuqc ninh mbuo nyei deic-bung bangc Helotv gunv wuov norm deic-bung nyei laangh ziqc yungz baeqc fingx. Gong-Zoh 12 zaang 21 yiemc. Dunx nyei hnoi-nyieqc taux, Helotv zorng jienv ninh nyei hungh lui-houx faaux dinc zueiz jienv gorngv bun zuangx mienh muangx. Gong-Zoh 12 zaang 22 yiemc. Zuangx mienh nauc-nauc nyei heuc jienv gorngv, Naaiv se yietc dauh zienh nyei qiex, maiv zeiz baamh mienh gorngv nyei waac. Gong-Zoh 12 zaang 23 yiemc. Maaih dauh Ziouv nyei fin-mienh liemh zeih bun Helotv butv baengc. Gaeng ziouc nyanc ninh daic mi'aqv, laaix ninh maiv taaih Tin-Hungh. Gong-Zoh 12 zaang 24 yiemc. Mv baac Tin-Hungh nyei doz yietc zei zunh jangv jienv mingh. Gong-Zoh 12 zaang 25 yiemc. Mbaa^naa^mbatc caux Saulo yiem Ye^lu^saa^lem Zingh mbenc sung ninh mbuo nyei gong. Ninh mbuo ziouc nzuonx yaac dorh Yo^han Maako caux jienv nzuonx. Laengz zingh Tin-Hungh. Gong-Zoh Sou 12 zaang mbuo doqc nzengc njiec mbuo naaiv. Tov Tin-Hungh guangc zuiz, tov Tin-Hungh dorh jauv bun mbuo lomh nzoih juangc jienv hoqc sou hoqc nzaangc nyei mienh yiem naaiv bun mbuo hoqc nyei hnamv nyei gorngv nyei nyungc-nyungc se yiem Ziouv daaih, bun mbuo haih zoux duqv horpc Ziouv nyei hnyouv. Singx Lingh zoux mbuo nyei cing-nzengc fin-saeng, haih koi nqoi mbuo hnyouv gaengh, koi nqoi mbuo m'zing, koi nqoi mbuo m'normh, koi nqoi mbuo nzuih, bun mbuo mangc duqv buatc, muangx duqv haiz, gorngv duqv zuqc yaac bieqc hnyouv Ziouv nyei Ging-Sou aqv. Naaiv se yiem Singx Lingh daaih. Laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh mienh muoz doic lomh nzoih caux yie juangc jienv hoqc sou hoqc nzaangc yiem naaiv, mbuo juangc jienv hoqc, juangc jienv bieqc hnyouv, juangc jienv zipv Ziouv nyei cong-mengh, juangc jienv zipv Ziouv nyei wuonh zaang. Mbuo lomh nzoih juangc jienv hoqc liuz naaiv buonv sou, bun mbuo nyei lingh wuonh maaih qaqv henv jienv faaux. Laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh, mienh muoz-doic, gengh longx hnyouv haic. Mbuo duqv daaih juangc jienv hoqc sou yiem naaiv. Mbuo se hoqc ziangx 12 zaang aqv, mienh muoz-doic. Da'nyeic kang mbuo hoqc bieqc 13 zaang, mienh muoz-doic. Tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix baengh orn bun mbuo yietc zungv lomh nzoih juangc jienv hoqc sou nyei mienh yiem naaiv, bun mbuo hoqc liuz, haiz liuz naaiv deix Ging-Sou aac, yaac haih bieqc hnyouv, yaac haih orn duqv mouz dauh mienh hnyouv oc, mienh muoz-doic. Laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv se weic Ziouv nyei hnamv, weic Ziouv nyei baengh orn, weic Ziouv nyei orn-lorqc, mbuo cingx haih duqv daaih gapv jienv juangc jienv hoqc sou hoqc nzaangc yiem naaiv, mienh muoz-doic. Doqc sou nziex maaih doqc peux doqc dorngc, doqc sou maiv tongx dapc, tov Tin-Hungh guangc zuiz. Mienh muoz-doic, meih mbuo haaix dauh maaih sou koi doqc ga'naaiv jienv mingh wuov deix tengx goiv zuqc, mienh muoz-doic. Ginv longc zuqc deix mienh muoz-doic aac, wuov, hnangv yie gorngv wuov, yie maiv haih. Yie yaac oix zuqc hoqc Ging-Sou nyei, yie zuqc hiuv nyei. Mv baac yie laengz zingh mienh muoz-doic mbuo zorqv ziangh hoc caux jienv lomh nzoih juangc jienv hoqc oc. Mienh muoz-doic aac, maiv dungx la'kuqv, mbuo zuqc zatv like, zatv share, zatv subscribe. Zatv share camv deix cuotv mingh bun dongh maiv zeiz caux yie zoux doic zoux guanh, caux meih mbuo zoux doic zoux guanh wuov deix, bun ninh mbuo haih maaih buonc, haih duqv daaih caux jienv mbuo hoqc Ging-Sou oc. Share bun ninh mbuo yaac haih duqv daaih bungx muangx, haih duqv haiz. Maaih deix maiv kungx, maiv yiem biauv, mingh ndeic zoux gong, maaih deix mbuo Iu-Mienh maiv haih doqc Ging-Sou. Mv baac mbuo share cuotv mingh bun ninh mbuo, wuov yiem wuov naaiv zoux gong yaac haih duqv daaih koi duqv nqoi bungx daaih YouTube, Facebook aqv, duqv haiz naaiv deix Ging-Sou nyei waac maaih buonc caux jienv mbuo hoqc Ging-Sou, bun haaix dauh haiz liuz deix Ging-Sou aac, bun deix Ging-Sou aac orn duqv ninh hnyouv, bun ninh mbuo dingc hnyouv yiem Tin-Hungh nza'hmien, bun mbuo yietc zungv haih zoux duqv horpc Ziouv nyei hnyouv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix baengh orn ceix cong-mengh buangv nzengc mouz dauh mienh hnyouv. Laengz zingh haic Tin-Hungh, mienh muoz-doic, ih hnoi naaiv yie buangh meih mbuo nzengc jiex mbuo naaiv oc. Yie buangh meih mbuo yiem wuov 13 zaang oc. Ih hnoi mbuo doqc nzengc 12 zaang, mienh muoz-doic. Nqa'haav laai naaiv tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix baengh orn bun meih mbuo yietc zungv oc. Bun meih mbuo hmuangv doic dauh dauh sin zaangc wangc siangx. Tin-Hungh caux mbuo yietc zungv dongh yiem, mienh muoz-doic. Yie buangh meih mbuo nzengc jiex mbuo naaiv oc. Laengz zingh Tin-Hungh.